Des mots en éclat, un questionnement, bienvenue dans Enquête poétique, quand un poème devient une énigme. La semaine dernière, je vous ai emmené au bord de l'eau, sur les rives du lac du Bourget avec Lamartine. Nous avons vu un homme supplier le temps de s'arrêter, transformant son amour en prière. Aujourd'hui, il m'a semblé évident de vous emmener ailleurs, à Paris, sur les bords de la Seine, pour vous parler d'un autre géant, Guillaume Apollinaire, et de son poème le plus célèbre, Le Pont Mirabeau. Nous sommes en 1912. Apollinaire a 32 ans. Il vient de vivre une rupture douloureuse avec Marie Laurencin, une peintre qu'il a aimée passionnément pendant 7 ans. Le poème paraîtra plus tard, en 1913, dans Alcool, un recueil qui sent le vin, la modernité et la mélancolie. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent. La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Ce texte est souvent mis en parallèle avec le lac de Lamartine. 2 poèmes sur l'eau, 2 poèmes sur le temps qui passe, 2 poèmes sur un amour perdu. Mais tous les opposent. Chez Lamartine, le poète lutte. Il crie « Ô temps, suspends ton vol ». Il veut figer l'instant, il a peur de l'oubli, il cherche Dieu dans le souvenir. Chez Apollinaire, le poète constate. Il ne crie pas, il regarde l'eau couler, il dit « Les jours s'en vont, je demeure ». Il n'y a pas de supplication, il y a une acceptation, presque une indifférence. Les analyses classiques de ce texte sont nombreuses. On y parle de la nostalgie d'un amour passé. On y parle de la permanence du fleuve face à la fragilité des sentiments humains. On y parle de la souffrance, de l'absence, rythmée par le refrain mélancolique. La joie venait toujours après la peine. Tout cela est vrai. Mais il y a une énigme qui demeure, une question qui me trouble. Pourquoi la souffrance de l'absence chez Apollinaire semble-t-elle si maîtrisée? Pourquoi a-t-on l'impression que cette douleur ne le détruit pas? Au contraire, elle semble le renforcer. Les jours s'en vont, je demeure. Ce vers est capital. Il ne dit pas « je souffre ». Il dit « je demeure ». Je reste, je suis toujours là. Comme si, face au temps qui emporte tout, lui, il était un roc. Alors je me suis posé la question. Où va-t-il puiser toute cette force? Pourquoi cette résilience face à la perte? Est-ce seulement parce qu'il a aimé? Ou y a-t-il quelque chose de plus profond, de plus intime, lié à qui il est vraiment? Et j'ai une hypothèse.
Peut-être que cette douleur amoureuse n'est qu'une façade, ou du moins qu'elle résonne avec d'autres douleurs bien plus grandes. Apollinaire, c'est d'abord un étranger. Né à Rome de mère polonaise, il vit en France sans être tout à fait français. Il cherche désespérément à s'intégrer. Il cherche une légitimité. Toute sa vie, il a dû prouver qu'il avait sa place ici. Et puis, il y a l'histoire. Nous sommes à la veille de la Grande Guerre. Apollinaire s'engage pour la France. Il veut devenir français par le sang, par le sacrifice. Mais avant cela, il y a eu l'injustice. En 1911, il est emprisonné à la prison de la Santé, accusé à tort du vol de la Joconde. Lui, l'étranger, le bohème, on le jette en prison comme un criminel. Il subit l'humiliation, il subit l'enfermement, et il en sort brisé mais debout. Alors, relisons ce vers. Les jours s'en vont, je demeure. Et si ce je demeure n'était pas seulement une réponse à une rupture amoureuse? Et si c'était le cri de l'immigré qui dit « Malgré tout, je suis toujours là ». Le cri de l'innocent emprisonné qui dit « Vous avez voulu m'abattre, je demeure ». Le cri du futur soldat qui dit « Je tiendrai bon face à l'histoire ». La douleur de l'amour perdu chez Apollinaire devient alors une métaphore de toutes ses autres pertes. La perte de ses origines, la perte de sa liberté, la perte de sa légitimité. Et face à tout cela, il ne demande pas au temps de s'arrêter. Il constate qu'il est plus fort que le temps, plus fort que l'oubli, plus fort que l'injustice. Contrairement à Lamartine qui cherchait la rédemption dans le ciel, Apollinaire trouve la sienne dans la terre, dans sa propre présence, dans sa propre endurance. Le pont Mirabeau n'est pas un poème sur la tristesse. C'est un poème sur la résilience. C'est le manifeste de celui qui a tout perdu, sauf l'essentiel, lui-même. Enquête poétique, quand un poème devient une énigme.